Un secret de petit cochon. Philippe Jalbert. Seuil jeunesse. Allez, demande Pie. Dis-le-moi. Non, non, non et non. C'est le mien, rien que le mien. Que se passe-t-il, miaule chatte? Petit cochon ne veut pas me dire son secret, s'indigne Pie. Tu as bien raison, mon petit. Cet oiseau répète tout. Moi, je sais garder les secrets. Si tu savais combien j'en connais. Les gens s'imaginent que les chats dorment, mais pas du tout. On observe, on écoute, on enregistre. N'écoute pas ces deux coquins. Ils sont curieux comme des fouines. Tu veux un conseil? Ne leur dis rien. Pour que ton secret soit vraiment en sécurité, tu devrais le déposer dans un coffre-fort. Ça tombe bien, ma carapace est plus sûre qu'une banque. Personne n'y entre, à part moi. Ça ne te coûtera presque rien et ton secret sera disponible sur rendez-vous du lundi au vendredi, de 8h à midi et de 14 à 16h. Le reste du temps, j'ai golf. En cadeau, je te donne un crayon et un porte-clés super classe. Signe-la! J'ai bien entendu. Il y a des secrets par ici? Où ça? Dites-le-moi, dites-moi, dites-moi. J'adore les secrets, même les plus riquiquis. Tu veux que je te dise? Les secrets de cochon sont mes préférés. J'ai des bonbons. T'en veux combien? Non, merci, j'ai arrêté d'en manger, dit crânement petit cochon. Tu préfères des gâteaux? Ah, tu es dur en affaires, mais j'ai ce qu'il te faut. Des glaces. Et pas n'importe lesquelles. Des glaces italiennes. Oui, monsieur. En plus, j'ai tous les parfums. Oui, tous, même au chocolat. Je crois que vous ne m'avez pas compris. Mon secret n'est pas à vendre. Il y a quelque chose à vendre ici? Je mets le double. Non, pardon, le triple. Allez, mon prix sera le tien. J'achète. Non, je ne vends rien. Surtout pas mon secret, s'offusque petit cochon. Pas de problème. Si tu ne veux pas le vendre, je te l'échange, propose Sanglier. Je te donne un secret et tu me racontes quatre des tiens. Allez, comme tu me plais, cinq suffiront. C'est un marché honnête. Tape-là et on fait affaire. J'en ai assez. Je ne vous dirai rien. Laissez-moi passer. Ne pars pas, mon petit, intervient Ours. Les secrets, je m'en moque. Ce sont un peu tous les mêmes. Tu en connais un, tu les connais tous. Et j'imagine que le tien n'est ni plus beau ni plus laid que les autres, c'est juste un secret. Mais s'il te pèse, je veux bien le prendre. Non, merci. Je veux garder mon secret. Je l'aime bien. Tu ne veux donc rien nous dire, s'énerve Chatte. Peut-être caches-tu quelque chose d'horrible. Vois-tu, insiste Pie, les amis n'ont aucun secret entre eux. Ils se disent tout. On sait tous que Sanglier est amoureux de tortue, que Ours suce son pouce pour s'endormir, que... C'est même pas vrai! Mais moi, au moins, je ne pleure pas dès que je perds ma poupée! Moi, je ne rappellerai à personne qui parmi nous fait encore pipi au lit. Et moi, je sais qui a peur du noir!
Ben moi, je ne sais rien. Je crois que je vais vous laisser avec tous vos secrets, s'excuse petit cochon en s'éloignant discrètement. Tu sais, j'ai un secret. C'est bien. Tu veux pas que je te le raconte? Non. Tu es certain? Pourtant, tout le monde veut savoir ce que c'est. Je ne veux pas l'entendre. Moi aussi, j'ai des secrets. Des petits, des gros, certains poilus, d'autres à plumes, chacun a les siens. Et c'est bien ainsi. Petit cochon! Petit cochon! Petit cochon! Petit cochon! Petit cochon! Petit cochon! Dis, loup, tu ne saurais pas où est passé petit cochon? Où est passé petit cochon? Ça, c'est mon secret. Un secret!